Taamaassaqqissinnaavara. Siullermik qasunaraluarluni kisianni nuannersiartortarpoq suliaq eqqagassanik katersileraangat. Kilaarsaarfimmi pivugut. All right. Ippassaq torersaaffik angitigaara Kapisilinni. Massakkut torersaaffissarput imaappoq. Tassami soorunami, sunaagami sulersugununa ila. Kisianni taanna apeqqut tammaavilluni tammartarpoq. Ukua isaanamik isigiinnaraluarlugit qanoq annertutigisut takugaangamikku. Suliarlu naammassillugu. Isumassaat nammineq saqqummertarpoq. Taava taanna apeqqut tammartarpoq. Aamma tassa Kilaarsaarfik. Paariinnassuutit. Qallunaatsiaqarfikorujussuaq. Pikaniip illorujussuaq. Kusanartorujussuaq aserorneqanngilaq. Tassami. Ujararujussuaq importutigipput. Soorlu illit. Qamunga, ila aana umiatsiaat aaqqanut ornilassarput. Tassa naatsorsuutigisatsinni suliassaq annertunerujussuuvoq. Naatsorsuutigisatsinniit eqqagassaqarnerujussuuvoq. Taamaammat una nalitoorujussuuvoq uagutsinnut. Aamma isumassaqartupilussuuvoq taamaalioqqinnissaq. Nalunnginnatsigu sineriassuarput. Sineriassuatsinni kangerlupparpassuaqarpoq. Aamma aallaarsimaartarfipparpassuaqarpoq. Eqqakkat, qimaanakkat, sorpassuit takussaapput. Aamma ukua umiarsuarmi suleqatigut Adolf Jensenimiittut sutigut tamatigut uppernarsarpaat. Qanoq suliassaq una aallartitannguarput annikikkaluaqisoq, qanoq suliassaq angitigisoq. Sineriassuarmi nammineerlutik inuttat taakkua angalaareersimapput, takoreerlugu isiminnik, qanoq eqqagassat annertutigisut sineriassuatsinniittut. Kanal 8, ila? Ja, seksimut. Seksimut. Ja. Tassa uleruttorpoq. Uleruttorpoq. Aap, torrak. Ja, ja. Aap. Aallaasinninngaannassava. Ja. Ja. Gut. Qimataqartarama aamma sumut tamaani. Kisianni torersarpasissimagamikku ajunngivippoq. Nå. Eqqagassaqarpallaanngilaq maani. Misissueqqilaariarluta Itillimmukaannarsinnaasugut. Ja, oqarfigissuakka. Ana, ana, ana. Sovina. Godt. Nassaarputit. Kilaasarfik eqqagassaqarpianngilaq. Torrak. Ajunngilluinnarpoq. Torersaasoqarsimavoq. Nej. Nej, 2 timer. Eqqagassaqanngilaq. Torrak. Uttaqutileriarsi. Takussavarsi, eqqagassat mikisuaqqat tigorusutasi tigusassavasi. Kisianni sapinngisamik angisuunik katersuiniarsarissavarsi qassutikkut. Allunaasat, angisuut. Ja, ajunngilaq, takusassat tamaasa tigoraanasi. Tassa una siunertaasimavoq ukiuni tallimanngortuni, Kapisilinniit imaluunniit itinnerani Kapisillit tungaanut pisuttarsimavugut. Taava tassani pisuttarnitsinni, maluginiartarsimavarput sissami eqqagassarpassuit, tippussimasut. Aas. Qasunaraluarluni saleqatigalugu nuannersoq. Nuannerlunilu pikkunaat. Pikkunaatsartaa. Annuuterratileraangat. Uku taava immertaaneramaat. Jo, jo, soorunami. Eqqarsaatitsinnittuaannarsimavoq salinnissaat. Kisianni piviusunngortinniarnera immaqa, oqimaanngikkaluarluni kisianni ajornakusoortarsimavoq angallat anginerusoq atorneqartartussaagami, siunertamut tassumunnga. Taava tassa iluatsilluinnaqqissaarlugu, Adolf Jensen attartorsinnaasimavarput siunertamut. Taannalu inissaqarluarluni, unnuisinnaalluta, najugaqarsinnaalluta, nerisaqarsinnaalluta, tassa taanna iluatsissinnaasimavoq taamaasilluni. Taava tassa siunertaminnik naapertuulluinnaqqissaarpoq umiarsuaq. Aamma, suleqqinnissatsinnik ilimanarpoq. Aamma taanna siunertarivarput attartoqqinnissaa, aappaagussamut saliartoqqinniarpugut, piffimmut allamut. Ja, ja. 100 meter siulleq. Tassa nalunngilarput Nuummiit Kapisilinni pisuttoqartartupilussuusoq takornarissanik, aamma kalaaleqaterpassuagut, nunaqqaterpassuagut, illoqarfimmioqaterpassuagut, Kapisilinni pisorrattarput. Asi nuannersorsuaq, sissaq nuannersorsuaq. Taava ajoraluartumik tassa sorpassuarnik aamma igitassakorpassuarnik sissaq, tippujussuiffigineqartarpoq. Ingammik taanna isoqartunngikkaluarluni, maluginiartarsimavarput annertoorujussuarnik igitassaqartoq. Assersuutigiinnarlugu palitsit 20, katersorsimavagut. Aalisartut karsiit qulit sinnerlugit. Allunaasaq qassit kilometerigaluarnerpoq qassutikorpassuillu aamma, eqqarpagut. Tungikorsuaq takuisiuk? Immaqa tungikorsuit uunga, ilaa. Ja, ukua makku qisui anginermut ilai. Palitsit, uanga palitsiinerusut. Qisuit. Naa. Sunaana? Plastik. Immaqa qernertorsuaq. Plastikkitorsuaq. Aamma qallunaasakka. Ja. Kisianni palitsit initoorujussuuvoq. Hoppi, palitsatsigujuk? Aap. Aap, taanna qaalin. Nice, ja. Haa. Kimitsu, hej. Aap, perfekt. Nå, ingen ord. Timerpaa. Hej. Hej. Nå, ingen ord til dig, timerpaa. Var det? Ej, ej. Palitsinnik ulikkaasoq. Ej. Aamma, aamma, aana. Yes. Ingerlaqqinarpugut. Aa, ja. Alright. Tassa imaappoq umiarsuaq igittassakunik oqqusuiffiuvoq. Umiatsiaaraq atorparput. Umiatsiaaraq inuttat suleqatigalugit ingerlavoq. Umiatsiaaraq immerneqartarpoq eqqagassanik, eqqagassallu taakkua umiarsuarmukaaneqartarlutik. Taava tassa umiarsuaq katersuuviuvoq eqqagassanik. Kiinari, aana. Hej. Ja, 200 meter ingerlanerani aajuku katersugarput. Planeq allanngulaasagunarpoq, 8 kilometer taamaasiussagut umiarsuarmi inissaqanngilaq. Tassa katersat taakkua Kommuneqarfik Sermersooq suleqatigalugu aamma taakku uunga suliniarnitsinni tapiisuupput. Taakkua suleqatigalugit taava maani illoqarfitsinni assartuisartut suleqatigalugit akeqanngitsumik aamma taakku assartuipput. Suleqatigalugit taakkua ingerlanneqarput. Taava tassa umiarsuaq Nuummut oqqussivoq eqqagassarpassuarnik. Taava taakkua nunamut ilioraaneqarput containerimut. Taava container taanna ikuallaavimmut ingerlateqqinneqarluni. Ullumikkorpiaq paasiniaraluarpara ippassaani, kisianni paasinngitsoorpara qassit kiilut katersorsimanerlugit, kisianni annertoorujussuuvoq katersorsimasarput. Aap. Una. Kiimut taakku. Atisarlugit. Mobiilik. Taava ilai qeqqani. Pirina, uatsi. Ja. Aat, piareerpisi? Illit uani? Aap, Manu uani? Ja. Piareerpisi? Tre. Tre, to, en, go. Ja, yes, eqqissiivillata. Aap, taava ikiuutaavutit. Nukannguup tungaanut, Nukannguup, yes, siumut, yes. Ja, eqqissiivillata. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Sorry, siumut saallutit. Taamatut paarinagu. Siumut saallutit. Aap, sådan. Ajunngilaq. Ililaarparput, ililaarparput. Uunga aqqalaariarluta. Okay, piareerpisi? Ja. Aana, ajunngilaq. Sorry, paariva. Piareerpugut, tre, to, en, go. Uanga paarineqartariaqarami. Ila, yes. Ilissi, sorry, qa, asut. Aat, una. Ersippoq. Kiveqqita. Aata. Ja. Tak. Torrak. Ajappoq. Nå, naammassilerpoq. Tassa uagut paasinnerput malillugu aamma takusinnaasarput malillugu inuusuttut taamaaliornerput isumassaqartittupilussuugaat. Takusinnaavaat ajornartorsiut imaluunniit taamatut eqqaasimaneq, qimatsiinnarneq qanoq angitigisoq. Taavalu ila nukersorluni pisoqarpoq. Nukippassuit atorneqarput ullut taakku pingasut. Taamaammat takuneqarsinnaavoq qanoq saliinissaq qanoq pingaaruteqartigisoq aammalu qanoq sunniuteqartigisoq timimut, aamma soorlu eqqiluisaarnissamut, paasinnittaaseqarnissamut aamma tunniussivoq. Taamaammat uagutsinnut isumassaqartupilussuuvoq, minnerunngitsumillu takusinnaallugu aamma inuusuttortatsinnut qanoq isumaqartigisoq taamaaliorneq. Tassa soorunami aallarteqqaarat, una nassuiaruminaasimavoq suniartugununa. Taava aatsaat sissami pigamik takusinnaalerlugu ajornartorsiut aajuna. Eqqagassarpassuit ila. Tigoriarlugit, umiatsiamukaallugit, tigoriarlugit, aamma taamatut, aamma taamatut, ullorsuassaq naallugu ila. Taava ila isumaa imminut sakkortusaqqikkami taamaasilluni. Taamaammat assiliaannaaginnerani kisianni aamma timikkut tarnikkullu suliaralugit misigivaat. Taanna annertoorujussuarmik naleqarpoq uagutsinnut aamma inuusuttut. Ameraliummukarpugut iluarsaassiartorniarputa. Massakkut suliaqarsuassaanga. Timi asimi nuan. Ullumi makku suunuku? Qisuit. Eqqagassat qisuit. Sugassigit? Tigooraratsi. Tupinnaq. Assut. Amerlavaat. Inuit eqqaani 3 timingajapparput. Ila 2 timer 55 minutter. Aap. Torrak, pikkoreqaasi. Aap. Naa, kisarsis. Ilaana, taamaalioqqissaagut. Pilersaarusiulereerpugut upernaarut taavalu aamma aappaagussamut, ukiakkut taamaaliorniarpugut. Marloriarniarsarissaagut. Imaallaat Nuup eqqaa kusatsiallu.